Kan rak dam cio hai maw? Sermon tawi tete kan tuahmi in rak thlirsaktu nan zate parah lungawinak tampi ka nei. Nan tuah nan ṭuannak ah Pathian in thluasuahnak lo pe cio hram seh. Tuiṭum khalah rundamnak thu thawn pehpar in piantharnak dik le piantharnak dik lo timi hi tawiten run simnak neih ka duh sal ih, cumi cu ziang a si ti si le, mi hrekkhat tulai a kan hmuh reromi, lu ih tham ih tluk ti vek, cuihsin khuasia dawi suak theinak ti vek, a phunphun profet ṭong thiam theinak ti vek pawl hin kan mipi thinlung hi in vaivuanter zet in a lang ih, ziang a si khal a si le himi pawl hi, a zate cu, Pathian Thlarau Thianghlim hnaṭuan an si thluh lo ti ih vun hlon cu a theih lomi ziangmawzat a um ding. Amah lawngte tuiṭum ih ka sim duhmi cu ziang a si ti si len piantharnak dik kan co dan kha ka piangthar a si, rundamnak ka co a si, vanram ka kai ding a si ti ih kan rak ruah dan kha a dik ṭheu lo. Baibal in simmi thawn a bang awk ṭheu lo ruangah minung tampi cu Pathian ih thilti mak rak tep ve tho si ih vanram kai lo ding ziangmawzat kan um ding timi kha ka sim duh. Hitin ka sim ding, kan theih awlnak ding hrangah Pathian Thlarau Thianghlim hna a ṭuan ngaingai ahcun Pathian Thlarau Thianghlim hna a ṭuan vutvonak kawhhran ah Pathian Thlarau Thianghlim revival a thlen vutvonak hmun le zirah Pathian thei lotu pawl khalin taksa khalin damnak an rak co ve timi kha kan theih ṭul. Dungthluntu san ah kan zoh ding. Paul le Paul san ah siseh, Peter le Paul san ah siseh, an towel, an pawate men le an thlam men in damnak an rak co. Khakha ziang ruangah ti si len, damnak a rak cotu pawl kha Jesuh Khrih zumtu an si ruangah si cuang lo. Anmah ih ka dam ruangah Jesuh Khrih in van ah i hruai ding ti ih an rak ruat aw a si len, cucu ruahnak dik lo a si. Pathian Thlarau Thianghlim hna a ṭuan ruangah mi in an taksa in damnak an rak co thei a si. Asinain cui Pathian Thlarau Thianghlim hna ṭuan ruang ih damnak a rak comi khan Pathian Thlarau Thianghlim cangvaihnak ruang ih damnak a co ruangah vanram a kai ding timi kha a si hrimhrim lo. Ka piangthar kumkhua nunnak ka nei a si ti khalin ruat awk dingmi a si lo timi kha ka sim duh. A pahnihnak ah Thlarau thinlung khalin a rak thei ve maw? Thlarau Thianghlim ih hna a vun ṭuan ih Pathian thil ti theinak a cangvaih taktak cun emotion tiang hi a rak thleng ve ho kho. Mi in Thlarau Thianghlim cangvaihnak in praise and worship hla an hruai dup deuh ih Pathian an thangṭhatnak ahcun maw, khawvel mi pawl khal an ra ih kiangkap ummi pawl Pathian thangṭhat dan an zoh ihsin an lung a zur ve thei. An lung a zur ve thei a si lo le, ṭetcuahnak, phurnak an nei ve thei. Cumi kha Thlarau Thianghlim cangvaihnak ruang ihsi ih an rak tep vemi common thil cangmi, punghman thil cangmi men a si. Cui Pathian thangṭhatnak hla an sak ih an mitthli a tlak ruangah ka piangthar ve a si tiin ruat hrimhrim ding a si lo. Kei cu ka piangthar zo, vanram ka kai ding a si, ziangahtile hla kan sak rero lai, ka mitthli a tla ih ka sunglam ah lungawinak ka co ih khami men kha vanram kainak ding a si hrimhrim lo timi kha kan theih ṭul. Kha cuti si len, ziang ha piantharnak dik timi Baibal in simmi cu Korin kuat hnihnak bung 5 cang 17nak hi tawiten ka siar ding. Curuangah mi zokhal Khrih ih a um ahcun sersiam thar a si. Thil hlun pawl cu an hloral ih ngai hnik, thil hmuahhmuah cu a thar ah an cang, tiah a ti. Kha, ziang ha Baibal in hitawk ah in simmi ti si len a pakhatnak ah, if anyone is in Christ, mi zokhal Khrih ih a um ahcun, tiah a ti. Cui a sim duhmi cu Jesuh Khrih ih in tuahsakmi kha hna in kan theihmi kha zumnak in kan cohlan ih amah Jesuh Khrih thawi pehzom awknak pumpak kan neih hnu lawngah rundamnak co theihmi a si timi kha kan theih ṭul. Mi Thlarau Thianghlim cangvaihnak rak teh men ih damnak ngah men, mi Thlarau Thianghlim cangvaihnak rak co ih, thinlung ih phurnak nei mitthli tlak le vek men kha rundamnak a si lo. Kan thlarau nun, Pathian thutak kan theihmi, kan ngaimi, kan zumnak thawn kan cohlan ih Jesuh Khrih thawi pehzom awknak kan neih ding kha hitawk ah in simmi si. A pahnihnak ah ziang ti si len a new creation, Khrih Jesuh thawi pehzom awknak kan neih vete cun a ti. Kan zaten kan thinlung ruahnak pawl hmuahhmuah kha sersiam thar in a um sal. Thil hlun hmuahhmuah hlo in sersiam thar, vanlam ih sersiam mi, sunglam ih sersiam thar mi kan si tinak si. Ih cui ruangah ho khaw, emotion lawng si loin rian rundamnak fiangte kan co hnu cun sunglam ah kan ngaidam thei lo mi tla ngaidam theinak kan nei kha. Maw, a mak tuk, a hlan ih kan cak lomi tla caknak kan neihmi, a hlan kan duhmi tla duh nawn lonak kan neihmi kha kha sersiam thar a si. Cumi kan nei cuang lo ih emotion men, phurnak men le taksa damnak ti vek men ih piangthar kan ruat awk a si le vanram kan kai lo ding. Kha kha Bible in piantharnak in sim duhmi a si. Cuih ruangah ziangtin ha ti, the old has gone. A thil hmuahhmuah cu, nunhlun pawl hmuahhmuah cu a cem thluh zo ih ngai uh, ziangkim a thar thluh a ti. Kha a sim duhmi cu ziang ha si ti si len, Adam ih kan sinak pawl hmuahhmuah kha Khrih Jesuh thawi kan pehzom awk vete cun Adam Pathian ih thinhengnak tuar kumkhua thihnak ding pawl hmuahhmuah kha Khrih Jesuh sungih a luh veten, cuih Khrih Jesuh ih si cun ngaidam sersiam tharmi, mithar ih sersiam kan si ih, naute suak thar vekin Khrih ah mithar, thlarau lamah sersiam tharmi, hrinsalmi kan si tinak si. Hitawkah ka sim duhmi cu cumi a si ruangah hrinsalmi kan sinak hi the new has come, a thar a ra timi hi Jesuh Khrih rundamnak kan co vete in, rundamnak nu ih pum sung ihsi kan suah tikah zohman kan ṭang thei lo. Cuvekin Pathian thu kan zum kan cohlan vete in a thupimi cu Thlarau Thianghlim hnaṭuan si. Thlarau Thianghlim ih hrinnak kha a ṭul si. Cuih Thlarau Thianghlim ih hrinnak tel loin piantharnak timi hi ziangti hman in a um thei lo. Cuih ruangah si Thlarau Thianghlim in Pathian thutak a la ih, cuih Pathian thutak a lakmi cu in theihter ih, in theihtermi cu kan hmu lo, kan tham lo nain zumnak in kan pom ih kan cohlan veten, kan thinlung kan on veten Thlarau Thianghlim in a theihtermi a thu hmang in Thlarau Thianghlim in hrin thar salnak, nun thar in pe, in tuah thar sal, kan taksa cu danglam lo, thleng aw lo hmansehla Khrih ah mithar, Thlarau ah hrin salnak mithar kan si zo. Kha kha piantharnak dik cu si. Kha le hnuah Pathian rem a ti si le mi piangtharmi zia ziangtin a langsuak timi ka peh vivo lai ding. Minung tampi maw kan pianthar dan hi zoh rero tikah leilung tlunmi pawl hman in a piangthar ngai pei maw in ti cu te, midang hrangih kan nunzia, kan thuthang ṭha simi mi thlarau hlo runsuak ding kan si lai mi in piangthar ke maw tiin rinhlelmi vun si ding tla hi cu ṭihnung um za ngaingai khi a si. Cu ruangah a hmaisa ih ka simmi te kha hminsin hram uh. Taksa damnak can men maw, mi ih in tham ih lui tong ih ka tluk ruang ih ka dam lo lai, pastor in thla in ra cam ih ka dam ih vanram ka kai ding ti vek kha piantharnak a si lo. Cun thinlung ah emotion a um ruang ih Thlarau Thianghlim cangvaihnak a um ruang emotion kha piantharnak si cuang lo. Nangmah pumpak nunnak ah Pathian thu na theihmi kha lungawi tein na cohlan ih sual sirnak na nei. Sual sirnak na neih ṭheh veten Pathian thu kha zumnak thawn na cohlang ih Thlarau Thianghlim sangka na onsak a si le Jesuh Khrih thawi pumkhatnak nan co hnu lawngah piantharnak timi, hrinsalnak, thlarau hrinnak timi a ngah theih a si. Cumi thlarau hrinsalnak a neimi pawl cun ziangtivekin an um timi kan peh vivo lai ding. Pathian thu kan zate hrangah thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen.